Ятарлӑ хыпарсем. Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ, Чӑваш халӑх артисчӗ Сергей Петрович Иванов ҫак кунсенче хӑйӗн 50 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. 50 ҫул тултарнӑ пулин те, чунӗпе, сӑнӗпе вӑл 17 ҫулхи ҫамрӑкран та ирттерет. Хӑвӑрах курма пултаратӑр. Мӗнре-ха унӑн вӑрттӑнлӑхӗ? Ҫакна пӗлес тесе пирӗн ятарлӑ корреспондент тӗпчев пуҫларӗ. Хамӑн тӗпчев ӗҫне Хӗрлӗ лапамран пуҫлас терӗм. Мӗншӗн тесен кунта Сергей Петровичӑн ӗҫ вырӑнӗ. Тӑхтӑр-ха, тӑхтӑр! Тӑхтӑр! Вӑл кашнине тӗрлӗ хусканусем тӑвать. Кунне вуник сехет ҫыврать. Кашни канмалли кун космоса вӗҫсе кайса килет. Тавтапуҫ. Ирхине ирех тӑрать, физкультура зарядка тӑвать, тутлӑ апат ҫиет, тӗрӗс. Ирхине завтрак пулать. Ирхи апат. Ирхи апат ҫиет. Тӑванӑмӑрсем, пурне те салам. Ҫак пурнӑҫа юратать. Ку, паллах, пӗтӗмпех аван. Анчах та артистсенчен те ыйтса пӗлес килет-ха. Мӗнре-ши Сергей Петровичӑн вӑрттӑнлӑхӗ? Ырӑ кӑмӑлӗнче, ӑмсану ҫуккинче, пурнӑҫа юратнинче. Мӗншӗн тесен Сергей Петровичӑн арӑмӗ ҫамрӑк. Ырми-канми ӗҫленӗрен ялан вӑл ҫамрӑк, кӑтра пулнӑран ялан вӑл ҫамрӑк. Ҫавӑнпа та вӑл Иванов Серуш. Ашшӗ-амӑш ҫуратса яни пуль ӗнтӗ. Вӑл 100 ҫула ҫитсен те ҫамрӑк юлнине эсир курӑр-ха. Ҫак самантра Сергей Петровичӑн юбилей каҫӗ пырать. Хӑйӗнчен ыйтсан аван пулатчӗ. Сергей Петрович! Халӑха тархасшӑн. Мӗнре-ши вара сирӗн вӑрттӑнлӑх? Хама хӑтлантӑм, тинкерсе илтӗм. Паллах ӗнтӗ, юратура! О, вӗлерет паян сана. Тӗп-тӗплӗ туса хӑварчӗҫ. Тухар вара, хисеплӗ куракансем, 15 минут тӑхтав, иккӗмӗш пайӗнче Сергейӗн пултарулӑхне курӑпӑр.